Znajdujemy się na terenie budowy amatorskiego toru motocrossowego przeznaczonego do celów treningowych. Jest to teren gminny, który udało nam się za porozumieniem z wodzami naszej gminy i tu w szczególności chcemy podziękować naszemu wójtowi, szczególne podziękowania dla naszego wójta Piotra Kłysa za udostępnienie nam tego terenu. Tor jest, tak jak mówiłem, już w fazie budowy. W najbliższym czasie przewidujemy kolejne jakieś prace koparką. Zachęcamy też do współpracy osób zainteresowanych tym przedsięwzięciem. Na chwilę obecną jesteśmy nieformalną grupą. W najbliższym czasie byśmy chcieli stać się tym stowarzyszeniem, tak, żeby zorganizować jakąś tam imprezkę. Wiadomo, jest to fajny cel, chcemy promować ten sport. W naszym rejonie jest on dosyć mało popularny. Takich miejsc nie mamy. W ostatnim czasie zbudowano tor pod Jedwabnym. Mam nadzieję, że u nas też będzie fajnie i będziemy to mogli w końcu jakoś promować. A jak długo jeździcie na tych motocrossach? Tymi motocyklami jeździmy od dosyć niedawno, bo to jest kwestia roku, dwóch lat. Pomysł był, wydaje mi się, że fajny, gdyż wiadomo, no, tak jak już mówiłem, u nas nie ma takich miejsc, my chcemy mieć swoje i będziemy w tym kierunku dążyli. Po naszym torze, amatorskim torze mogą jeździć wyłącznie motocykle crossowe. Kładów za bardzo nie chcemy wpuszczać z tego powodu, że to wiadomo, to są już troszkę cięższe sprzęty, także ziemia nie jest na tyle twarda, żeby po prostu wpuszczać te kłady. Także zachęcamy wszystkich motocyklistów, motocrossowców. Przepraszamy wszystkie kłady, no ale niestety, no, takie są realia. Motocross Łomża!